Olá, street-kafel sira, imi di'ak ka lae? Espera katak imi hotu ho kondisaun ne'ebé mak di'ak no mós saudavel. Di'ak, street-kafel sira, iha epizódiu ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba haree istória domin husi família ou couple Anu and Nur nian. Daudaun ne'e sira forma ona sira-nia família durante tinan 20. Espera katak ho istória ne'ebé mak ita sei bele rona hamutuk, bele motiva no inspira ita hotu ne'ebé mak daudaun ne'e foin harii família, ou daudaun ne'e balu ne'ebé mak daudaun ne'e iha prosesu atu hakat ba harii família. Di'ak, ba street-kafel sira, antes ita atu bá rona hamutuk istória husi família ida-ne'e nian, ha'u mós hakarak atu hatete ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ha'u iha rezidénsia, iha husi Señór Anu and Señora Nur nian iha Leorema. Di'ak, antes atu mai to'o iha fatin ida-ne'e ha'u hakarak atu hatete ba ita-boot sira fatin ida ne'ebé furak no mós fresku tebes, wainhira iha fatin iha laletek Leorema nian. So, ha'u sei lakohi ko'alia barak tan, tuirmai ita bá rona hamutuk de'it istória husi família couple ida-ne'e nian. Lisensa. Lisensa. Loron di'ak, pai, mãe. Bom dia. Di'ak ka lae? Bom dia, bem-vindo, mai liu. Di'ak, street-kafel sira, daudaun ne'e ha'u hamutuk ona ho família Anu and Nur, ne'ebé mak ohin loron sira sei fahe sira-nia istória domin ba ita hotu. Maibé antes ida-ne'e atu fahe sira-nia istória domin, ha'u hakarak sira atu introdús lai sira-nia naran. Ha'u-nia naran Lourdes Lim dos Santos, ha'u-nia idade 41, ha'u husi Dili. Ha'u Mariano da Cruz dos Santos, ha'u idade 41. Hanesan mós ami na'in-rua 41 hotu. Joga bola karik dehan halai la sees malu ida. Agora, ha'u husi munisípiu Likisá, Bazartete, suku Leorema, husi Lisan Leobate. Oke, antes ohin pai ho mãe introdús ona naran, i agora ha'u hakarak pai ho mãe bele fahe uitoan pai ho mãe nia istória domin ba telespetadór sira ne'ebé mak akompaña hela, foufoun koñese malu ne'e, ita bele hatene ka lae? Bem, obrigadu, ne'e. Agradese tanba ita gosta mai ami-nia fatin, liuliu Leorema. Hanesan mós istória domin, karik ami na'in-rua foin tuir malu. Ha'u hatete dehan katak lae, ita rua tenke ser ba Leorema. Tantu ita bele koñese Dili, maibé ita tenke ser ba Leorema. Entaun, ohin ita mai to'o iha ha'u-nia moris fatin iha Leorema, ida-ne'e mak fatin ne'ebé ke ami bele komesa ou koñese malu di'ak liu, tantu iha Dili, i depois lori mai to'o iha foho. Foho ema dehan hanesan ohin mana hatete dehan katak matak fresku, di'ak, dalan mak ema dehan dandut uitoan, maibé ida-ne'e maka realidade ke ami na'in-rua bele hahú família ida-ne'e. Bem, ami koñese malu, ha'u mak ko'alia uluk ka? Oke, está bem. Entaun ha'u mak ko'alia tanba ha'u mak fó uluk kumprimentus ka lae? Oke. Hanesan ne'e. Kuandu iha momentu ida-ne'ebá, ha'u sei joven, hanesan mós ferik-oan sei joven. Ha'u idade 19 ba 20, ne'e? Iha Dili ha'u sei kontinua eskola hela. Kuandu iha tempu ida-ne'ebá ha'u hanesan FALINTIL, ha'u iha Forsas Armadas, i depois hanesan FALINTIL, i gerrilleiru ida. Ami kuandu konsentra iha Ermera iha komandu, i depois ba iha Aileu, iha tempu ida-ne'ebá fulan tolu ou haat ida hanesan ne'e, ha'u husu para atu bele fila. Fila mai iha sidade para i depois kontinua ha'u-nia eskola. Kuandu iha eskola maka ha'u hela ho maun sira iha Dili, para depois iha dadeer ida ha'u ho motór volta liu hosi ferik-oan sira-nia uma iha Tasi Tolu. Asin ke ha'u volta liu iha ne'ebá, ha'u haree ferik-oan. Mas por sem querer, ha'u-nia banin-feto mak hasee. Oh. ne'e, feto mak hasee, i depois ha'u haree ferik-oan sai husi uma laran mai, nia mós prepara hela, ha'u la hatene, maibé nia prepara hela atu bá servisu, mezmu ke momentu ne'e sei idade ki'ik, nia sei 19 anos. Entaun, ha'u haree kois, epá, ha'u dehan ne'e, saida mak ida-ne'e karik. Entaun, i depois ha'u fila fali mai iha uma, iha maun sira-nia uma, ha'u komesa buka tuir, buka tuir, i depois ha'u fó, husu tuir iha sobriña sira, ha'u dehan sé maka sina feto ida iha sorin ne'e. Entaun ha'u fó kumprimentus tuir ha'u-nia sobriña, dehan bá hato'o hela kumprimentus ba feto sina ida iha sorin ne'e, hatete hanesan ne'e. Bahasa ida mós dehan ó maun puti kasih tahu lurus dehan kala fó hela kumprimentus. Entaun, iha ne'ebá fó kumprimentus, sin, ferik-oan hatán duni, simu duni ha'u-nia kumprimentus. Di'ak, depois de pai hato'o kumprimentus, oinsá iha momentu ne'ebá, mãe simu ka lae? Sin, ha'u mós simu, maibé ha'u atu ko'alia loloos de'it dehan katak ha'u hanesan nunka pernah namora, la pernah be namora. Entaun, ha'u-nia katuas-oan fó kumprimentus mai ha'u, ha'u mós dehan ha'u simu, maibé ha'u la hatene namora. Namora ne'e mak ida hanusá. Ha'u la hatene ida. I depois simu tiha, simu tiha hanusá. Bem, hanesan ne'e. I depois Entaun, ne'e mãe nia be pacar pertama no ikus mai sai duni. Iya. Oh. Pacar pertama to'o sai la'en kaben, harii uma-kain. Bem, Wow, entaun pai sorte boot hetan mãe. Iha momentu ida-ne'e kuandu fó ona kumprimentus, i depois komesa la'o, ne'e? Ha'u bele hatete dehan katak kuandu iha 20 anos ba kotuk ne'e, namora ho tempu ida agora la hanesan. Bele hatete hanesan ne'e. Kaer de'it liman mós susar loos. Haree de'it oin ne'e sorte boot ona. Agora, ami la'o tuir malu, tuir malu kuaze besik tinan ida resin. Tinan ida resin. I depois hotu tiha iha prosesu ha'u kontinua eskola, remata, i depois hotu tiha, ha'u bá tama polísia, akademia polísia, iha 2001. Iha ida-ne'ebá, ha'u bá simu ona rezultadu hakarak dehan ha'u tenke ser bá tama polísia, entaun ha'u mai husu iha momentu ne'e ha'u sei namora ne'e, ha'u dehan, ó hatán ka lae ha'u bá tuir, ha'u bá tama polísia. Ferik-oan dehan, bele, bele bá, bá la buat ida. I basta ke bá servisu nian la buat ida. Entaun, nia hatán ha'u bá iha akademia polísia, fulan tolu iha ne'ebá, fim de semana mak mai, dala ruma iha domingu, ha'u mai ajak malu bá misa. Maibé, ha'u hatene katak nia pai ho mãe, siak. Siak loos, i la hatán atu sai arbiru mós la iha. Ha'u bele mai mós, hanesan mai hamriik liur de'it, hatete dehan katak ita bá misa, i depois hotu tiha, ami bá misa, sai, ha'u tenke ser lori mai to'o tiha iha uma, depois mak ha'u foin bele fila bá iha, prepara para bá fali akademia polísia. Depois hotu tiha, ha'u kontinua servisu iha Likisá. Hela iha ne'ebá mós ladún saida tanba kondisaun ladún di'ak, entaun bá mai hela iha Dili mak bá servisu iha Likisá. I depois hotu tiha, ha'u dehan lae, tenke ser bá hatete ba ha'u-nia pai ho mãe dehan katak lae, ita tenke ser bá husu ona, bá tuku odamatan ona. Entaun, durante ne'e pai ho mãe tuir malu tinan hira mak foin pai bá husu mãe? Bele hatete dehan tinan ida resin. Oke. Tinan ida resin. Tinan ida resin, depois ha'u mós komu servisu ona, ami-na'in rua mós hatán malu dehan katak se saida, ita bele kaben, sin, la iha problema, ita bele kaben, ne'e. Entaun, tuir malu tinan ida resin, foin ida-ne'e, ha'u lori ha'u-nia pai ho mãe mai, família sira mai, mai iha Dili, para depois bele bá koñese malu ona, hotu tiha ami prepara ba kazamentu. Oke. Durante hala'o namoradu, durante tinan ida ho balu, saida mak interesante husi mãe halo pai deside katak, oh, ida-ne'e mak ikus ona mai ha'u? Bem, iha buat ida ne'ebé ke interesante mak ida-ne'e. Ha'u koñese nia iha família ida ne'ebé ke simples tebes. Quer dizer, hanesan ita Timor, iha momentu ida ne'ebá ita foin, 99, foin mai, ami-na'in rua foin koñese malu, i ha'u hatene katak nia ema ida ne'ebé mós simples. I sai husi uma bá servisu ho nia tiun sira, tiun sira rasik, i inan-aman mós rigorozu. Tantu ha'u mós hanesan. Ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, ha'u-nia uma laran mós hanesan rigorozu. Tanba sira fó doutrina ida dehan katak ita gosta ema ida, ida-ne'e maka ita tenke ser atu bele bá to'o iha uma, tama labele liu husi janela, tenke ser tama husi odamatan. Entaun, ha'u kaer ba prinsípiu ida-ne'e katak ha'u hatene katak ida-ne'e maka merese ba ha'u para depois ha'u bele bá husu. Entaun nia feto ne'ebé ke bele vale ba ha'u para depois ha'u bele bá. Saida mak interesante tebes husi pai hodi mãe deside, tanba durante hanesan ohin mãe dehan katak mãe la iha namoradu, foin primeira vez pai fó de'it kompromisu, mãe simu. Tanba saida mak mãe simu durante ke iha momentu ne'ebá parese iha ema barak. Maibé nusá mak mãe hakarak hili pai iha momentu ne'ebá? Ha'u gosta ha'u-nia la'en, tanba nia mós ema simples, depois ninia respeitu ba ema barak, hotu hahalok ida ne'ebé mak ha'u haree ne'e, ha'u dehan kayaknya nia. Oke, mak ikus ona. Iya. Depois de ida-ne'e, iha sá tinan mak pai ho mãe harii família? Ami kazamentu iha 2002. 2002. 2002, dia 5 de dezembro. Iha ne'ebá prosesu ida iha komplikadu uitoan, quer dizer, ne'e tanba família, ne'e? Ha'u ho ha'u-nia maun mós atu kaben hotu. Maun mós atu kaben, ha'u mós atu kaben. Agora, kuandu iha preparasaun atu ba kazamentu ne'e, iha loron ne'ebé ke deside ami atu kazamentu, ha'u-nia primu, ami prepara, ami-nia primu ba, ami ba tula karau ne'e, ba prepara ba sira-ne'e hotu, ba, em vez de lori sasán servisu ho di'ak, maibé ha'u-nia primu mak monu mate fali. Entaun, ami-nia kazamentu, hanesan bainrua atu kaben ne'e, tenke ser muda. Agora, dispensa tomak ne'ebé ke iha, ami deside hodi lori ba trata maun primu ne'ebé ke nia mate isin hodi ba hakoi iha Leorema. I depois de hotu tiha, ami tenke ser ba informa, konsulta ho padre iha parókia iha Dili, Dom Bosco, iha Maria Auxiliadora, parókia Maria Auxiliadora, entaun ami tenke ser muda ami-nia kazamentu. Muda kazamentu, i depois tuir tradisaun Xina nian, hatete dehan katak ita tenke ser ba haree loron, ba dada sian, buka sorte. Entaun, iha momentu ida-ne'e ami dada sorte, monu iha dia 5 de dezembro. Preparasaun sira-ne'e la'o mai dia 5 de dezembro atu kazamentu, dia 4 ne'e iha mós problema boot iha Timor, iha Dili. Ke ema sunu Hello Mister, ema asalta ba iha kuartél jerál polísia nian, i depois ema sunu uma iha Pantai Kelapa ne'ebá, iha membru governu sira-nian, iha problema destrui barak ne'ebé ke iha Dili. Maibé, ami kontinua nafatin, komitmentu, katak deside ona, dia 5, serimónia la'o nafatin. Dia 5 ami kazamentu, kazamentu de'it, ami kazamentu de'it. I depois de hotu tiha, liu tiha semana rua mak foin, ami halo serimónia ida simples, maibé família sira hotu partisipa iha Dili, iha Tasitolu. Hanesan ohin pai dehan katak momentu ne'ebá iha situasaun ne'ebé difisil tebes, maibé pai sira konsege duni realiza mehi ne'ebé mak durante ne'e pai sira iha. Depois de hahú tiha pai sira-nia família foun ida-ne'e. Depois de ida-ne'e, ita hatene katak primeiru, wainhira ita hala'o relasaun namoro, la hanesan ho wainhira harii família. Ema dehan katak wainhira harii família ona ne'e, buat balu ne'ebé mak ita ladún hatene husi ita-nia parseiru, to'o iha ne'ebá mak ita foin hakfodak, ai, afinál nia karakter ida-ne'e la hanesan ho foufoun ha'u namora. Depois de ida-ne'e, harii tiha família. Depois difikuldade saida mak pai ho mãe hasoru iha tinan ida depois de harii família? Hanesan família foun, difikuldade ne'e barak. Maibé ami na'in-rua hanesan feen ho la'en, kuandu simu ona sakramentu kaben, ami na'in-rua sempre iha komitmentu ida hatete ba malu dehan katak sakramentu kaben ou mistériu moris nian ne'e, ida-ne'e mak importante liu ba ita. Tantu ita rua bele hasoru problema, halo nusá, halo nusá, maibé feto mane ne'e sempre iha konsulta ba malu. Iha dehan iha, la iha mós la iha, la problema. Agora, ami na'in-rua mós iha komitmentu ida hatete dehan katak ha'u haree parte ó-nia família, husi feto nian, tenke ser ha'u haree husi família ó nian, tenke ser hotu. Tantu ha'u-nia ferik-oan mós hanesan. Ami na'in-rua iha komitmentu ida. Susar husi feto nian ka mane nian, ami na'in-rua sempre responde. I ha'u iha liafuan ida, ha'u-nia pai rasik agora iha ne'e, sei moris, mai hatete ba iha lia-menon ida hatete dehan katak ita kuandu gosta ema nia oan, gosta nia inan, gosta nia, gosta nia inan, gosta nia aman, gosta nia família uma laran tomak. I ha'u mós ko'alia ba ha'u-nia ferik-oan hanesan ne'e. Se ó gosta ha'u, ó tenke ser gosta to'o ha'u-nia inan, ha'u-nia aman, ha'u-nia família sira hotu. Labele gosta de'it ha'u, família la gosta, lae. Entaun, ami na'in-rua iha komitmentu ida-ne'e para atu bele serví família sira tomak. Iha problema sin. Obstákulu ne'ebé ke iha dala ruma, ami na'in-rua sempre hasoru iha obstákulu ida, dala ruma ba servisu, iha momentu ida-ne'e, saláriu ki'ikoan, ha'u-nia ferik-oan mós iha saláriu uitoan, ne'e servisu, maibé la to'o. Tanba tenke ser prepara ba sosa netik armáriu ida, sosa netik meza ida, sosa sasán uma laran nian, sosa motór oan ida, kréditu tan, kustu iha tempu ne'ebá la to'o. Dala ruma ami na'in-rua la han. Ami na'in-rua la han, maibé ida-ne'e mak dala ruma ba meiudia lori hahán ida bá, rai hela ha'u dehan katak lae, ita rua tenke ser han hamutuk. Han hamutuk hodi bele kontinua ba servisu. Ida-ne'e mak obstákulu ne'ebé ke iha. Agora, buat sira seluk ladún iha tanba ida-ne'e ita rua nia hakarak ona. Bele ka labele, forma uma-kain ita rua tenke ser hasoru duni. Depois de ema hatete katak, depois de tinan ida, ba to'o iha tinan lima, tinan lima ne'e mak ita hasoru problema ne'ebé oin-oin. Dala barak mós, ita haree esperiénsia barak ne'ebé hatudu katak, dala barak mós ema deside atu hafahe malu. Iha pai ho mãe to'o iha momentu sira hanesan ne'e ka lae? Ha'u la hatene ne'e, iha família seluk ne'e, ita labele hatete. Maibé, ba ami na'in-rua, loos hanoin atu dehan fahe malu. Deskonfia malu mós la iha. Deskonfia malu la iha. Ami na'in-rua dala ruma hanesan hirus malu ne'e iha. Quer dizer, ema forma família ne'e sempre hirus malu uitoan. Uluk kuandu iha tinan ida to'o tinan lima, ami na'in-rua kuandu hirus malu ne'e, liuhusi mensajen. Hanesan rezolve malu liuhusi mensajen. Ou dala ruma liuhusi múzika de'it. Oh. Ha'u toka múzika ruma. Entaun pai kantór? Ha'u kanta, ha'u kanta. Oh, maibé oke. La'ós famozu ka saida. Entaun, ami na'in-rua koko para atu buka meius ruma rezolve ami na'in-rua nia problema iha uma laran. Ke liuhusi, dala ruma liuhusi mensajen de'it. Halo mensajen hanesan ne'e, hanesan ne'e. Mensajen dala rua, dala tolu, entaun komesa hanesan bahasa dehan bujuk malu uitoan, entaun hamnasa fali ona. Mas lalais de'it, oras ida, oras rua. Ou se lae, toka múzika. Se ha'u mak sente dehan saida, ha'u toka múzika ruma. Entaun pai di'ak, tanba ho talentu ne'ebé iha, pai bele hadau mãe nia laran ho de'it múzika. Agora, ferik-oan mós hanesan, dala ruma hanesan nia toka múzika ruma, Oh, mãe mós toka. Dala ruma nia toka múzika ruma, ha'u dehan, ne'e nia hirus buat ruma karik. Ou se lae ha'u buka maneira seluk, ha'u bele bá ajuda iha uma laran, hanesan te'in ka, ou iha sábadu, domingu, fila servisu, halo ajuda uma laran ruma para depois bele alivia tiha nia hirus. Di'ak, xave importante iha relasaun família nian, pai ho mãe kaer xave ida importante katak, dala barak ema halo komitmentu katak atu problema saida de'it, maibé ita nafatin metin ho komitmentu ne'ebé mak antes ne'e ita. Xave importante iha família nian ne'e mak saida? Xave ne'e importante mak ne'e, feto-mane tenke ser ko'alia ba malu. Tenke ko'alia ba malu. Bele iha problema, fiar malu ne'e primeiru ne'e. Fiar malu katak ita kaben ona, ita jura ona igreja. Iha problema dala 10, bele halo nusá, nusá, mas feto-mane ne'e tenke ser ko'alia ba malu, fiar malu katak lae. Ita rua jura ona. Só mate mak bele haketak. Agora, problema sin, ema hotu-hotu iha rai ne'e sempre hasoru problema. Tantu feto, tantu mane, dala ruma iha uma laran ne'e, bele mai husi família sira, boatus barbarak, maibé importante mak ne'e, feto-mane ne'e sempre rona malu, i fiar malu, katak ha'u mak ó-nia ferik-oan, ha'u mak ó-nia katuas-oan, só ida-ne'e de'it mak bele, ita bele, só ita rua mak bele deskobre ba malu, se ita bá rona ema sira seluk ne'e, dala ruma keta iha interese seluk karik. Loos. Ida-ne'e maka, ida-ne'e mak durante ne'e, durante ne'e maka ami na'in-rua sempre. Agora, ida fali mak ida-ne'e, se ha'u sala, ha'u tenke ser konfesa ba ferik-oan. Agora, ferik-oan sala, tenke ser konfesa ba ha'u katak lae, ha'u hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Só ida-ne'e mak bele saida. Se la iha ita mosu ho problema ne'ebé ke iha, ho lia anin ne'ebé ke iha ne'e ladún di'ak, ladún, la lori feliz ba ita-nia uma laran. Baibain dala ruma problema iha família. Sé mak dala ruma ko'alia uluk? Rekoñese katak, oh, loos ona, ha'u mak sala, ha'u mak bá husu deskulpa uluk. Ha'u hanesan ne'e, tanba ha'u mane, ha'u mak servisu, ferik-oan uluk servisu, nia la servisu. Agora ikus ne'e nia la servisu, ho la bá, tenke ser haree ba ha'u-nia hatais, hahán, hemu, i depois haree ha'u-nia oan sira. Tanba ha'u mak sempre sai ba liur, dala ruma ferik-oan rona, oh, dala ruma keta bá hanesan ne'e, hanesan ne'e, karik ó bá hanesan ne'e, agora sin. Maibé se ha'u sente dehan ha'u sala, mai hatete katak ha'u sala duni, tanba ohin ha'u la mai han meiudia iha ne'e. Ohin ha'u bá hemu tua ho kolega sira iha liur, ka oh, ha'u ransu hanesan ne'e, ha'u la informa ida-ne'e, ha'u sala, ha'u mak tenke ser husu deskulpa ne'e, se ha'u sala ona, ha'u tenke ser husu deskulpa. Ferik-oan mós hanesan, dala ruma ha'u to'o mai dehan hahán meiudia la iha, oh, hanesan ne'e, tanba saida, oh, ha'u farigadu hela ka ha'u sibuk hela buat ruma hanesan ne'e, entaun nia dehan lae, deskulpa hanesan ne'e. Só ida-ne'e mak bele ko'alia ba malu. Oinsá ho mãe karik bele aumenta uitoan? Ha'u-nia ida kunci utama ne'e, kunci utama para ita atu ita-nia uma-kain permite nafatin, ne'e mak fiar malu. Fiar malu ida-ne'e importante liu. Tanba buat ida fiar malu ne'e mak ita-nia uma-kain ne'e bele ba oin, metin, Tanba selae hanesan ema barak, kuandu hanesan la, balu hanesan karbes ema balu hanesan gosta lori lia atau hafahe ita kan. Mas ha'u la fiar. Ha'u kecuali hanesan ha'u haree ho matan duni, ne'e mak foin ha'u sei ida-ne'e. Mas kuandu ida hanesan ha'u rona lia anin de'it, hanesan ema balu mai lori lia, oh, ó-nia katuas-oan hanesan ne'e, oh, keta, ó la ta'uk dehan ó-nia katuas-oan ba hanesan ne'e keta iha be. Mas ha'u la iha. Ha'u fiar ba Maromak de'it, ida-ne'e. Orasaun, orasaun importante, orasaun. Família ida-ne'e. Ida-ne'e importante. Ne'ebé ha'u-nia kunci utama ne'e mak fiar malu de'it. Karik bele hatene, sempre iha relasaun hotu pasti iha família ida-ne'e iha siumes, cemburu ne'e sempre iha. Ida-ne'e pai ho mãe iha ka lae durante ne'e? Cemburu. Cemburu bele hatete dehan. Dala barak ema dehan cemburu ne'e la'ós buat ne'ebé negativu, maibé pozitivu tanba ita hatudu ita-nia domin. Cemburu ne'e 0,1 kan? Oi, 0,1, entaun di'ak. Quer dizer, ruma da. Hanesan cemburu ladún eziste ida, ladún eziste ida. Tanba la, tanba hanesan ohin mãe dehan ne'e, parese ke iha fiar ne'ebé la iha tempu ona para ita atu bele deskonfia malu ne'e, ne'e la Mas iha momentu ne'ebé foufoun foin harii família, iha tinan ida iha ka lae? La iha, la iha, ami la iha, la iha, la iha hanoin ida atu deskonfia malu ne'e la iha. Pai la iha, keta mãe iha karik. Pergunta ruma tanba ha'u mak sai de'it ka lae, pergunta ruma deskonfia ha'u ne'e. Sin. Mas la obriga mãe atu hateten karik. Karik fahe atu ne'e ita-nia. Ita haree tanba tempu agora ne'e dala barak ema fahe malu tan buat sira hanesan ne'e. Sin. Mas be biasa kuandu be cemburu ema feto ne'e sempre. Sin, ne'e númeru 1. Cemburu ne'e kan berarti dehan ita hadomi, loos ka lae? Ne'ebé ha'u-nia cemburu ba ha'u-nia la'en ne'e, hanesan karbes hanesan fila servisu tarde. Ne'e ha'u hanesan karbes, ya. Ne'e normál, eh? Oh, selae be, pokoknya ha'u hanesan buat ida karik hanesan, ya, kuandu hanesan sai ba fatin ida la telefone ka la SMS mai, karbes ha'u mak hanesan SMS fali ba. Ne'e ha'u dehan, halo saida, nusá mak ó la SMS netik, to'o tiha fatin ne'e nusá la SMS, ó la mai mós la SMS. Ida-ne'e, ne'ebé ha'u dehan keta ó iha buat ruma liur ka nusá. Maibé, buat ida cemburu ne'e, ne'e ba ema hotu ne'e sempre, apalagi feto. Feto ne'e biasa cemburu, cemburu maka'as ne'e mak ida-ne'e. Mas mane sira ne'e mak ha'u la hatene, mas. Maibé mane balu cemburu, mas sira lakohi hatudu. Sin. Ne'ebé ha'u kuandu buat ida cemburu ne'e, uluk memang ha'u cemburu dor. Mas ikus-ikus ne'e hanesan ha'u sempre reza, sempre halo orasaun. Entaun ha'u-nia mak ida fiar de'it, ida-ne'e de'it. Entaun, ho buat hirak ne'e hotu, xave ida ne'ebé importante atu bele lakon mak orasaun, orasaun, fiar malu, ida-ne'e. Oke. Pai ho mãe, bele hato'o hela mensajen ruma ba ita-nia foin-sa'e sira ne'ebé mak daudaun ne'e iha prosesu atu harii família. Karik pai ho mãe bele hato'o hela tanba ita haree katak dala barak ho tempu ida agora modernu, ema barak dala ruma la tau importánsia ba iha relasaun família nian. Dala barak sira dehan, di'ak hela. Ba sira buat ida fahe malu ne'e fasil tebes ba sira. Oinsá pai ho mãe bele fó netik mensajen ruma atu nune'e motiva sira ne'ebé mak daudaun ne'e iha hanoin ne'ebé mak katak harii família ne'e ba sira sente hanesan buat ida ne'ebé fasil loos ba sira. Mensajen ne'ebé ke importante mak ida-ne'e. Ita fila ba ita Timor ne'e, hanesan ema Timor, iha tradisaun. Iha kultura, iha tradisaun, i mós iha relijiaun. Katak sasán sira-ne'e bandu ita, para depois atu labele naran arbiru, arbiru iha liur. Hola malu soe, seidauk kazamentu, lori problema ba uma laran. Ami-nia mensajen ne'e hanoin dehan katak tanba ita mai ho tradisaun, ita mai ho kultura, ita mai ho ita-nia relijiaun, di'ak liu ita kumpre lai sira-ne'e hotu. I depois, kuandu atu forma família ruma, la sala buat ida, kuandu ita prepara loos ona, mak foin ita bele bá harii uma-kain. La'ós dehan katak tenke prepara atu bá halo festa boot ou fó han ema hotu-hotu, lae. Prepara ne'e liuliu ba ita feto ho mane ne'e prontu ona para atu bele simu família ka lae. Kuandu i depois de ita kaben tiha ona, prontu atu simu Problema ne'ebé ita hasoru hanesan ohin karik iha ema lori lia, mane sai ba servisu dook, ou feto sai ba servisu dook, nafatin fiar malu ka lae. Fé ida be, fiar ida, fé, esperansa ne'e ne'e, iha nafatin ka lae. Ida-ne'e mak ita bele harii. Agora, dala ruma balu hanoin dehan katak di'ak liu kaben ona, di'ak liu hola malu ona, maibé buat sira-ne'e hotu no fim lori rezultadu mai katak ita hola malu, tinan ida, tinan rua, fahe malu, dala ruma tenke ser rona ba iha feto nia família de'it, ou dala ruma rona husi mane nia família de'it, bele sobu uma-kain rasik. Tanba ita feto mane seidauk iha komitmentu ida loos katak ita rua hola malu harii uma-kain, ita rua tenke ser komitmentu ida katak lae. Se rona ó-nia família, rona hotu, rona ha'u-nia família, rona hotu. Só ida-ne'e mak bele, se la iha, ita hanesan namlele hela, la iha korajen di'ak ba ita para oinsá atu bele harii família. Agora, se joven sira agora maka katak hakarak dehan atu kaben, la'ós bandu lae, bele. Maibé di'ak liu tenke mentalidade ne'ebé di'ak. Mentalidade ne'ebé ke prontu. Tanba agora modernu, dala ruma simu mensajen ida mai dehan katak, "Oh, amor, sayang." Tanba de'it liafuan ida-ne'e, hakfodak telefone rahun, roupa sira mós para iha varanda, hahán mós saida hotu, i depois problema imi na'in-rua nian ba to'o inan-aman, família tomak problema hotu. I depois la iha buka solusaun ida para oinsá atu rezolve problema. Tanba sira seidauk bele koko atu bele buka maneira didi'ak oinsá para atu bele hatuur iha uma laran, ne'e problema. Agora, ema dehan di'ak liu, sai maturidade didi'ak mak foin bele harii uma-kain. Ne'e livre ba ema hotu-hotu, maibé tenke ser forma mentalidade ne'e ho didi'ak. Ida-ne'e mak importante. Ohin pai hato'o ona, i mãe karik bele aumenta ba ita-nia feto maluk sira ne'ebé mak karik akompaña hela. Xave importante ne'ebé atu metin iha família ida-ne'e oinsá? Karik durante ne'ebé mak mãe aplika iha mãe nia família ida-ne'e? Atu dehan de'it ba ha'u-nia feto maluk sira, karik atu hanoin forma família, tenke ser hanoin didi'ak lai, tanba ema barak balun dehan kaben ne'e ne'e hanya símbolu de'it. Balu dehan símbolu de'it. Kaben hotu ita bele atu soe malu ka, atu saida ka, mas la iha. Buat ida sakramentu kaben ne'e, ema bolu dehan ne'e sakral. Pernikahan sakral. Ida-ne'e lulik. Tanba ne'e ita juramentu ona, ne'ebé só Maromak de'it mak bele hafahe ita. Ne'ebé kuandu ba feto maluk sira ne'ebé mak atu harii uma-kain, tenke ser hanoin didi'ak antes atu forma família. Oke, di'ak, obrigada barak ba pai ho mãe ne'ebé mak fahe ona esperiénsia domin nian, hahú husi koñesimentu to'o iha harii família. Ita hatene katak wainhira harii família ho tinan ne'ebé barak, ne'e la fasil. Maske dezafiu no obstákulu ne'ebé mosu, maibé pai ho mãe nafatin firme ho komitmentu ne'ebé mak pai ho mãe iha. Di'ak, pai ho mãe, antes ita atu kontinua, depois de segmentu segundu nian, ami sei iha game ne'ebé mak sei halimar ho pai ho mãe, atu nune'e bele hatene pai ho mãe nia sólidu ne'e to'o iha ne'ebé. Maibé antes ita atu bá tama iha segmentu segundu, ita bá haree hamutuk lai publisidade tuirmai. Di'ak sweet couple sira, ita sei nafatin hamutuk ho couple Anu and Nur. Di'ak, tuirmai ita tama ona ba ita-nia jogu. Iha ne'e ha'u sei fahe folha ne'e ba pai ho mãe. Depois de orsida ha'u fó perguntas, pai ho mãe bele hakerek iha ne'e. Bele resposta ho lais. Depois de sé mak resposta sala, iha epizódiu ida-ne'e, karik sé mak resposta sala, la'ós ha'u mak fó sansaun, maibé sansaun husi pai ho mãe de'it. Wainhira kuandu mãe resposta sala, entaun pai bele fó sansaun ba mãe, wainhira pai mak resposta sala, mãe sei fó sansaun ba. Maibé sansaun ne'e ami fila tipis mãe ho pai. Oke, di'ak, ita tama ona ba ita-nia game primeiru. Ha'u iha perguntas primeiru nian, mak ne'e: pai ho mãe bele fó took data pai ho mãe nia kazamentu nian sá tinan? Oke, pai hotu lalais de'it. Memória sei di'ak ka? Oke, karik hotu ona bele hatudu ba iha kámera. 25 de Dia 5 de dezembro 2022. Ok, loos. 2002, sorry, sala. 2002, loos. Ok, parabéns. Ita tuir fali pergunta segundu. Nia pasa, ne'e? Ya, pasa, loos, ya, pasa. Mai pergunta segundu. Ok, kona-ba hahán favoritu pai ho mãe nian. Mãe hakerek pai nia hahán favoritu saida, pai hakerek mãe nia hahán favoritu saida. Ok, ida-ne'e mãe mak hotu uluk fali. Ok, entaun, pai bele hatudu. Ha'u gosta frekuente ne'e. Pai hakerek mãe nia hahán favoritu. Ah, ok. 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 Espésie de hanesan surbullu, maibé nia surbullu ne'e nia aten sira-ne'e mak saida. Maibé ida-ne'e nia isin ne'e mak te'in, tau ho derok masin, manas uitoan, ida-ne'e mak nia, sin, hahán favoritu, ya. Oinsá ho pai nia hahán favoritu, mãe? Ha'u-nia katuas-oan nian ne'e, ha'u hatene nia gosta modo been sup. Oh, sup. Sopa, eh? Iya. Pai gosta. Ok, di'ak. Loos ka lae, pai? Loos. Entaun, ohin pai hakerek mãe nian, loos ka lae? Kuandu loos, dehan loos, kalau sala, ok, ne'e ita fó sansaun ba pai, ohin. Loos? Pasa? Ok, entaun pasa. Di'ak, ba perguntas tolu. Ha'u hakarak atu tama fali ba iha pai ho mãe nia karik abitua ida ne'ebé mak, kostume ida ne'ebé mak la di'ak husi pai ho mãe nian. Karik bele hakerek pai ladún gosta mãe nia jeitu uitoan ida-ne'e, parte ida-ne'e, mãe la gosta pai nia jeitu iha parte ida ne'ebé. Dala barak iha família, pasti iha parte oan sira-ne'e dala ruma iha. Buat ki'ik sira-ne'e dala ruma halo ita iha problema, mas la'ós problema boot lae. Halo ita tenke iha diskute malu uitoan, depois hafoin mai konversa, oh. Ida ne'ebé ke, ida terseiru ne'e, pergunta ida ne'ebé ke loos saida ne'e sempre akontese loroloron. Loroloron ka dala ruma semana. Kuandu atu bá igreja, por ezemplu, domingu atu bá misa, atu bá kompras, atu sai husi uma atu bá fatin ne'e. Ferik-oan kleur atu mate. Oh, ne'e feto ne'e biasa ona, festa, entaun, mãe. Entaun ha'u dehan di'ak liu imi prontu tiha hotu ona. Ha'u 5 minutos lalais de'it, ha'u bele bá hariis, lalais troka mak ne'e. Sa'e tiha kareta, dala ruma prontu tiha ona, seidauk sai tan mai, sei Pasti sei haluha tiha buat balu, tenke. Sai tiha mai, sei ne'e, buat ida ne'ebé ke halo ita sempre saida ne'e mak ida-ne'e. Hanesan hakilar malu ne'e mak ida-ne'e. La'ós hakilar malu saida, hanesan ansi malu ne'e. Tempu. Pai, ne'e la'ós pai de'it, ne'e esperiénsia barak sira ne'ebé mak akompaña mós dala ruma de'it. Mak ne'e duni, mak ne'e duni. Oke, entaun ida-ne'e mak pai ladún. Ah, ne'e bahasa dehan sebal, sangat. Oh, ladún kontente. Sebal. Eh? Sangat sebal, menyebalkan. Menyebalkan. Ah, oke, menyebalkan. Ida-ne'e husi mãe nian, ida-ne'e. Oinsá, mãe? Kuandu husi ha'u-nian ne'e, ha'u paling la gosta ne'e mak hemu tua. Oh. Ida-ne'e ha'u paling la gosta. Entaun pai. Hemu tua. Tau ya, halo di'ak ya. Oke, ida-ne'e salah satu buat ida ne'ebé mak ha'u paling la gosta liu mak hemu tua. Entaun pai ho mãe hatene ona, ida ne'ebé mak durante ne'e ita la iha sansaun atu fó tanba ita-nia pergunta sein bá ne'e resposta ho loos hotu kedas. Kuaze kona hotu. Kuaze kona hotu kedas. Agradese. Sin, ne'e hatudu katak pai ho mãe sólidu duni iha família ida-ne'e nia laran. Di'ak, pai ho mãe, ita remata ona ita-nia game ida-ne'e, tuirmai ita bá asiste lai publisidade, hafoin ita kontinua ita-nia konversa tuirmai. Ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan. Bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi departamentu komersiál. 33141441 ou 7866611 ou ida dala tolu, no 74231111 ou ida dala haat. Bele mós kontaktu liuhusi email ho naran agustinha.jesus@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Sweet couple sira sei nafatin hamutuk ho couple Anu and Nur. Ohin iha segmentu primeiru ita rona hamutuk ona istória domin ho esperiénsia ne'ebé mak lubuk ida família ne'e fahe hotu ba ita. No mós iha ne'ebá mós ohin ami halimar game ne'ebé mak ohin hatudu tebes pai ho mãe nia sólidu iha família ida-ne'e nia laran. Tuirmai, ha'u mós hakarak atu husu pai ho mãe, atividade saida mak pai ho mãe durante ne'e halo fora husi ida-ne'e. Atividade hanesan servisu nian, mãe durante uma, fora ida-ne'e, atu nune'e bele hametin liután pai ho mãe nia relasaun iha família ida-ne'e. Bem, obrigadu. Agradese ba tempu. Hanesan ema timoroan, hanesan iha família ida, hatene katak ha'u hanesan ema funsionáriu ida, bá servisu ba iha governu, estadu, i ezerse ha'u-nia funsaun hanesan ema profisionál, ema tékniku i profisionál ida ba iha instituisaun do estadu. La sees mós hanesan xefe de família, iha ami-nia uma-kain, ne'ebé ke durante 20 anos. Fora de servisu, kuandu iha fim de semana, sempre iha atividade, hanesan ba tempu ba iha família, sin, ne'e iha atividade família nian, iha mós atividade iha hanesan ema timoroan, iha to'os, iha kafé, iha ai-oan sira, para depois bele halo iha fim de semana ne'e bele halo servisu sira-ne'e para depois bele preenxe tempu mamuk ne'ebé ke iha. Oinsá ho mãe durante akompaña pai? Di'ak, ha'u hanesan dona da casa, durante ne'e ha'u akompaña ha'u-nia katuas-oan, haree ninia hatais, haree nia han hemu, i depois haree labarik sira, ho tiha fim de semana ami sempre hamutuk, mai haree to'os. Ne'e mak to'os mak ita haree kintál ne'e, nia rezultadu mak ai-fuan manggis sira. Sin, ne'e, sin, ai, sin. Furak tebes. Entaun pai sira-nia kintál boot, eh? Em prinsípiu ita iha hanesan iha foho ne'e, ita iha kafé, iha kintál, iha ai-horis barak ne'ebé ke iha. Tanba ida-ne'e mak kuandu fim de semana ne'e sempre iha tempu di'ak, sempre mai iha foho, kuandu la okupadu iha servisu fatin. Entaun tempu ne'ebé ke iha sempre mai foho para depois. Entaun, Dili ne'e hanesan fatin ne'ebé ita servisu, maibé ita-nia fatin de deskansa, atu sente anin fresku, sin, sin, atu akalma ita-nia be. Sin, refreshing, refreshing. Mas sempre dehan. Sin, iha Dili ita só bele, atu bele ezerse ita-nia funsaun hanesan ema profisionál. Maibé la sees mós hanesan ita ne'ebé ke mai husi foho, i depois ita iha kintál, ita iha kafé, iha ai-horis sira para depois família bele mai iha fim de semana. Ita ko'alia maibé, halo favór, mana atu hemu kafé ruma, ou xá, iha, ita prepara kafé iha ne'e, iha xá ami-nian iha ne'e, xá manggis, manggis nia kulit ne'ebé ke iha ha'u-nia jerasaun, sempre hemu manggis ne'e. La'ós de'it ai-fuan manggis ita atu han, maibé nia tahan ne'e mós ita bele halo ba xá, eh? Maibé la iha buat ida, simples de'it, halo favór ita bele koko. Iha ne'e iha xá, iha manggis, i depois iha mós nia kulit. Se ita konversa tiha, ha'u hakarak kontinua. Tá bem, la, à vontade, la iha problema. Antes atu kontinua ita-nia konversa, ha'u hakarak hemu koko lai be saida, manggis tahan, xá. Kulit, sin. Oke, di'ak, Sweet Couple sira, koko lai manggis nia tahan. Sabór gostu. Sabór gostu, maibé ida-ne'e. Morin mós. Morin tanba nia mós hanesan ai-moruk boot ba iha ne'e. Iha mundu agora, ema komesa dezenvolve maka'as liu ba iha ai-moruk tradisionál, liuliu ba iha manggis. Ita-nia Timor bolu dehan mangustaun, ne'e? Mangustaun iha Timor kuaze besik tinan 203 ona ba kotuk ke istória ne'e dook uitoan, husi padre sira ne'ebé ke uluk lori mai iha Timor, mai duni iha fatin ne'ebé ke ita-nian iha, i manggis ne'e iha Timor, só ita mak bele iha. Maibé tanba nia prosesu atu moris ne'e susar uitoan, maibé ita lalika ko'alia liu ba iha ne'ebá, halo favór bele koko tiha lai. Ida mós ne'e para ita konsumu ita-nia produtu lokál di'ak liu duké ke ita konsumu. Ida-ne'e maka ita ko'alia kona-ba hanesan ema Timor, tenke ser hadomi ita-nia produtu lokál, hadomi mós Timor. Iha fatin, pai ho mãe sempre ne'e, ita haree pai ho mãe mós awet muda nafatin. Sin, agradese, obrigadu. Entaun pai mãe, ita bele kontinua ita-nia konversa ohin pai ho mãe nia atividade, hanesan fora ida-ne'e mak hanesan ohin pai mãe dehan de vez em quando, fim de semana, sempre mai iha Leorema, hodi haree kintál, ou i fora ida-ne'e hanesan atividade sosiál ruma ne'ebé mak pai ho mãe halo durante ne'e família ida-ne'e laran iha ka lae? Ami iha durante 20 anos, kuandu iha foho ne'e, iha atividade sosiál ruma mak ida-ne'e. La sees hosi kuandu iha tempu udan, sempre konvoka malu oinsá atu bele hadi'a estrada. Ne'e fim de semana ne'e, prepara foos ruma, hahán ruma, i depois mai servisu hamutuk ho komunidade iha ne'e, família sira ne'e, atu hadi'a estrada. La sees mós, ami na'in-rua harii kapela ida iha ne'e, durante 10 anos, prosesu ne'e neineik, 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 ke kapela ne'e uluk kedas ha'u-nia pai sira maka hanesan ema fundadór ba halo kapela ne'e iha 70 e tal anos ba kotuk ne'e. Kuandu ita iha bapa nia tempu. I depois ha'u sei ki'ikoan, ha'u komesa ona ba doutrina oinsá atu bele hetan primeira komuñaun, i lalin fatuk. Maibé kuandu to'o ona ha'u hetan servisu, iha ne'ebá mai, ha'u koko para ha'u ko'alia ho ferik-oan, ami na'in-rua oinsá para atu bele harii kapela ida-ne'e. Entaun, prosesu durante kapela ne'e harii, durante 10 anos, komesa husi 2009 ou 10 mai, to'o iha 2020 ne'e mak foin inaugura. Quer dizer, prosesu ne'e durante 10 anos, ami na'in-rua harii kapela ida-ne'e. Agora, la sees mós hosi família sira ne'ebé ke iha ne'e, iha aldeia ida-ne'e, ami-nia suku Leorema, iha kada família ida fó osan uitoan-uitoan, ho totál ne'ebé ke ladún barak, maibé pelumenus bele tau hanesan fundus mós, so kuaze 1000 e tal, i restu ida-ne'e, ami na'in-rua maka halo. Maibé to'o ikus ami halo inaugurasaun ke amu bispu rasik maka dioseze, Exelentísimu Reverendísimu Dom Virgílio. Sin, amu bispu Maliana mak mai halo inaugura iha ne'e, prezensa mós hosi ita-nia líder karizmátiku, Avó Nana mós mai iha ne'e, prezensa iha ne'e, no mós ho premiadu Nobel da Paz, ita-nia Prezidente da Repúblika agora iha ne'e, ho sarani tomak ne'ebé ke iha, ita bele hatete dehan por volta de 3000 to'o 3000 e tal pessoas sarani ne'ebé ke mai prezensa iha ne'e, i depois halo inaugurasaun ba iha kapela ida-ne'e. Besik hela ka, pai? Besik, orsida ita bele, ita la'o bá haree kapela ne'e, ho nia medida ne'ebé ke iha 9 vezes 11. 11, ne'ebé ke durasaun iha, i depois iha mós kontribuisaun uitoan-uitoan, hanesan ajuda iha belun balu ajuda kadeira, iha banku, i depois iha família ne'ebé ke iha, hanesan, por ezemplu, ha'u-nia, ami na'in-rua nia padriñu rasik, haree ba kapela ne'ebé ke ami na'in-rua halo, nia ajuda mós iha kustu uitoan. Iha ami-nia primu, maun Luis Lobato mós ajuda estátua Santu São José. Iha mós seluk tan, iha maluk balu ne'ebé ke iha, ajuda mós iha kadeira banku sira. Saida mak halo pai ho mãe iha hanoin, iha inisiativa ida hakarak atu harii? Quer dizer, ida-ne'e ita haree ba iha filozofia ida, filozofia ida, ema hatete dehan katak bahasa dehan rumah Tuhan adalah rumah kita. Entaun, Tetun dehan katak igreja, ou igreja uma kreda maka ita-nia uma. Entaun, ho espíritu ida-ne'e, ami na'in-rua servisu iha osan uitoan, mezmu, por ezemplu, rezultadu kafé, ho ai-horis ne'ebé ke iha, ai-fuan ne'ebé ke iha, fa'an uitoan, rai uitoan rai, ajuda, i depois hotu tiha ami na'in-rua bele halo konstrui kapela ne'e to'o remata. To'o inaugura, to'o remata. Agora só bele kaer ba prinsípiu ida de'it katak ida-ne'e mak ita bele halo fó ba, tanba Maromak halo buat hotu-hotu, kria ita ema husi ita-nia fuuk to'o iha ain-kukun kompletu. La sala buat ida kuandu ita fó fali uitoan ba nia. Tanba ida-ne'e, maibé ho prinsípiu ida dehan katak uma kreda mak ita-nia uma. Entaun, ho espíritu ida-ne'e, ami na'in-rua hamutuk ho pai ho mãe, no família sira tomak, ami harii kapela ida-ne'e to'o remata. Pelumenus 10 anos. Ohin ita ko'alia lubuk ida ona, ha'u mós hakarak atu konvida alin sira bele hamutuk ho ita, atu nune'e ha'u bele konversa ho sira. Bele, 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 bele. Oke, sira iha ne'e hela. Oke, di'ak. Sin, entaun ita konvida direta de'it alin sira. Sweet couple sira, ohin ha'u dada lia ona pai ho mãe. Agora ha'u mós hakarak atu konversa ho oan husi pai ho mãe nian, iha oan feto na'in-rua, no mós mane ida. Loron di'ak, imi di'ak ka lae? Di'ak, loron di'ak ba ita hotu, bondia. Ha'u-nia naran Varenia Lim dos Santos. Ha'u-nia naran Sancha Lim dos Santos. Ha'u-nia naran Paulo Lim dos Santos. Ohin ha'u ho mãe ho pai, ami konversa lubuk ida ona, pai ho mãe fahe, pai ho mãe esperiénsia ne'ebé mak ohin ha'u rona katak bele motiva ha'u no mós ba kolega sira ne'ebé mak daudaun ne'e akompaña hela programa ida-ne'e. Hanesan oan feto boot, oinsá haree pai ho mãe nia sólidu durante ida-ne'e? Di'ak, nu'udar oan, oan hotu-hotu, kuandu ami kontente tebes, se kuandu haree ami-nia pai ho mãe sólidu iha uma laran, iha ami-nia família ida-ne'e nia laran. Maske ami iha problema, iha dezafius oioin, maibé ami koko atu bolu malu rezolve ulun malirin, fó motivasaun ba malu ho di'ak. Hanesan oan, mensajen ou liafuan saida mak hakarak atu hato'o ba pai ho mãe? Di'ak, nu'udar oan, reprezentante mós ha'u-nia alin na'in-rua. Nu'udar oan, ami hakarak pai ho mãe hadomi malu nafatin, saúde di'ak nafatin, akompaña ami nafatin iha futuru to'o ami susesu. Hanesan iha lian bahasa karik bele dehan kehilangan ibu adalah kehilangan kasih sayang, kehilangan ayah, kehilangan kehormatan. Ne'ebé ami lakohi atu lakon rua-rua ne'e, ami sei hakarak sira akompaña nafatin ami to'o ami susesu iha futuru. Sweet couple sira, ida-ne'e mak ita-nia konversa ou ita-nia dada lia hamutuk ho família ou couple Anu e Nur. Ne'ebé mak ohin ita rona ona mensajen ou liafuan ne'ebé furak husi oan sira ne'ebé mak hato'o sentimentu tebes hakarak atu hato'o ba sira-nia papá ho mamá, ne'ebé mak sai ezemplu ne'ebé di'ak ba sira, no mós ba iha futuru mai nafatin sai ezemplár ba sira oan sira, la'ós de'it ba sira, maibé husi istória sira-nian mós bele motiva no inspira ita hotu. I antes atu taka ita-nia programa ida-ne'e, ha'u mós hakarak atu foti liafuan husi Amu Papa Francisco nian hateten nune'e: La iha domin ida ne'ebé duru sein perdaun. Se ita husu deskulpa, se ita fó perdaun ba malu, kanek hotu bele kura, no matrimóniu sai forte nafatin, família uma ida sei metin nafatin. Sweet couple sira, to'o ne'e de'it rohan ita-nia programa ida-ne'e, ita sei hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai. Adeus.